Membru Polísia Nasionál Timor-Leste na'in 30 partisipa formasaun jornalizmu durante loron rua, hodi koñese kle'an papél jornalista no meius komunikasaun sosiál. Formasaun jornalizmu ba membrus polísia na'in 30 ne'e hala'o iha aula Sentru Formasaun Polísia, Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 2 fulan Fevereiru, tinan 2022. Hafoin halo abertura, Komandante Sentru Formasaun Polísia CFP Dili, Superintendente Xefe Arquimino Ramos hateten, formasaun jornalizmu ne'e importante tebes atu hakbiit koñesimentu no kapasidade abertura ba atividade sira iha instituisaun PNTL. Tanba durante ne'e publikasaun kona-ba prosesu servisu PNTL seidauk másimu. Objetivu husi kursu jornalizmu nian iha polísia ne'e importante para oinsá mak bele fahe informasaun ba komunidade. Mós bele encounter informasaun ne'ebé la'o iha públiku kona-ba insidente ne'ebé envolve membru polísia sira ou atuasaun membru polísia sira ne'ebé média sosiál públika, média PNTL iha obrigasaun atu encounter kontra informasaun sira ne'ebé la'o, ida ne'ebé mak dala barak hatún kredibilidade instituisaun polísia. Entaun formasaun ba jornalístika mós importante ba membru sira ne'ebé, liuliu ba sira ne'ebé servisu iha média PNTL nian para bele iha koñesimentu di'ak atu fahe informasaun ba sosiedade. Nia mós dehan, hanesan pesoál komunikasaun sosiál tenke ativu atualiza informasaun ba públiku hodi minimiza notísia falsu. Ba polísia, buat iha konseitu be média polísia ne'e iha buat rua: ida proativu no reativu. Proativu ita buka oinsá para bele fahe informasaun, halo sosializasaun ba atividade prevensaun sira para ema lanu labele uza transporte públiku, labele lori kareta motór, sira ne'ebé SIM la iha, ka karta kondusaun la iha, labele. Ne'e atividade prevensaun sira mós média PPL nia, média PNTL nia papél atu halo ida. No mós média be reativu, ita responde insidente ne'ebé la'o tiha ona, ita tenke responde, fahe informasaun ne'ebé di'ak ba públiku. Para públiku ne'e labele hela ho dúvidas kona-ba informasaun ne'ebé la'o iha sosiedade. Entretantu, Konselleiru Konsellu Imprensa, Otélio Ote hateten, formasaun ne'e importante ba membrus polísia sira, liuliu iha pesoál komunikasaun sosiál sira, entende didi'ak knaar komunikasaun sosiál iha instituisaun PNTL. Formasaun hanesan ne'e ba Konsellu Imprensa ne'e haree katak importante tebes ba ita, atu membru polísia sira ne'e, liuliu sira pesoál komunikasaun sosiál ne'e, entende didi'ak kona-ba saida mak importánsia husi komunikasaun sosiál iha instituisaun PNTL. Tanba ita hatene durante ne'e jornalista sira besik loos ho polísia sira, no mós polísia sira besik loos ho jornalista sira, bainhira ita ko'alia kona-ba publikasaun informasaun. Ho formasaun ida-ne'e, ita-nia maluk jornalista sira liuliu, espesiál ba ita-nia maluk polísia sira, bele entende didi'ak oinsá sira bele utiliza informasaun husi sira-nia instituisaun lalais liu i kredivel. Nune'e sira bele counter informasaun sira ne'ebé husi públiku karik la loos, sira haloos tiha tuir saida mak sira hatene, atu labele mosu entendimentu ou labele mosu distúrbiu sosiál hanesan baibain akontese. Tanba ita hatene durante ne'e polísia ho jornalista mós dala ruma enfrenta problema kona-ba dezenvolvimentu teknolojia komunikasaun. I ne'ebé sosiedade sira, sidadaun sira dala ruma atualiza informasaun lalais liu, uza sira-nia plataforma média sosiál, duké jornalista sira ho polísia sira. Reportajen Sabina Sansa, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.